بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah, subbat sin kabi ayat natu', laung sin Allah, ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها. Yadtu naubus natu' kabi mag-explain. Bali yari kitaniyu sa ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. Yan in ayat, insya Allah explainun natu' sa tuput-tuput kagausan natu'. Nakawa' natu' kabi in manga manusiya' dimagpak in kajaulaka ha babaw sin dunya. Apabila sila tawagun sa supaya makarungug atawa makahati sa agama sin Allah, di' sila mabaya'. Yadtu laung sin Allah, adlam, ibini sin adlam ini dimagpak in karupang. Ya. Baytaan sa pag-agama mabuntul, basis sa Qur'an iban hadis, na di' magkahagad. Di' magkahagad siya. Mas marayaw pa laung niya in amu ini kiyaanaran namu'. Ya, kiyabiyaksahan namu'. In manusiya' yaun, mismu Allah namayta', adlam, dimagpak in karupang. Dimagpak in karupang. Ya. Kunu' pa kitaniyu magkahagad sa Qur'an iban hadis. Amu in pangasubu. Kunu' kaw makabatuk sa pag-agama mabuntul, pag-agama sin propeta, iban pag-agama sin Nabi Muhammad, iban manga sahaba. Ya. Apabila malaway pag-agama natu' sa Qur'an, iban hadis, iban manga sahaba, way na pusin pag-agama natu'. Way na. Pasal amuna yan in bayta' sin Allah, sunurun natu' sa pag-agama. Qur'an, hadis, iban manga sahaba. Ya. قوله سبحانه وتعالى: ومن يشاقق الله والرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع سبيل غير المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا, laung sin Allah. Hisiyu-siyu laung sin Allah in mag-agama sa di' magad sa propeta, hadis, iban di' magad sa Qur'an, huda, iban di' magad sa pag-agama sin manga sahaba, mu'minin, ويتبع غير سبيل المؤمنين. Na نوله, in hinangun namu' kanila laung sin Allah, na ibutang namu' sila sa naraka, نوله ما تولى ونصله جهنم. Qur'an in namayta', ونصله جهنم. Pasurun namu' laung sila, ha manga tau yan, wala' nag-agama sa, miyagad sa Qur'an, iban hadis, iban pag-agama sin manga sahaba. Pasurun namu' laung sila yan laung sin Allah sa naraka. ونصله جهنم. Amu ini makabuga', amu in tabuka' taniyu. Nag-agama kitaniyu. Nagsambahayang kitaniyu, malaingkan ibagsak natu' naraka. Amu in mahunit. Ya. Pasal pagdatung pa adlaw kiyamat, laung sin Allah, piyarahan ta kaw propeta, way kaw simunud. Piyarahan ta kaw Qur'an, way da isab kaw nagkahagad. Piyarahan ta kaw manga sahaba supaya mu suntuan, way da isab hinang. Na way na tup laung sin Allah hinangun kaymu, tabi makasud ka pa naraka. Ya. Na mataud na in warning sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu sa pag-agama. Warning. Ya. So, upama mag-agama kitaniyu sa kabayaan natu', na, way na nagpara in Allah sa Qur'an iban propeta. Amu in kahupuan niya. Apabila tiyugutan kitaniyu sin Allah sa mag-agama kitaniyu sa unu in kabayaan natu', na way na pusin Qur'an iban propeta, way na. Pag'ubus niya. Amu na ini sikretu sin Allah sa nagpara sa Qur'an, nagpara pa sa propeta, awn pa pini niya manga tau. Aw ipamiyatay na laung sin Allah suruga na kaw. In sikretu, supaya kaw mahinang musuntuan, ka supaya kaw makasuruga, umabaya kaw sumud pa suruga. Kaya, wayruun sa Qur'an, way sa hadith, way sa manga bichara sin manga sahaba, in nakasuruga in apu mu. Wala'. Wayruun dalil sa Qur'an, iban hadith, iban bichara sin manga sahaba, in si apu mu nakasuruga, wala'. Wala', Allahu Akbar. Kaya, hangkan na, in kamu, amu ini nag-agama sa kamasan, pasal awn duun sa Facebook namayta', subay kunu' riputasan in pag-agama sin kamasan. Ya. Na subay pagpikil kamu, pagpikil kamu manga kataw-taymanggulan ku agama Islam, ha? Siyu in marayaw sa pag-agama, kamasan o manga sahaba? Amu in pangasubu manga kataw-taymanggulan ku agama Islam. Kaya, na subay in Allah dimagpak na pag-warning katu'taniyu. Salawag kamu sa pag-agama mabuntul. Pasal iwaringan, warning ku laung sin Allah kaniyu, in hapit na kamu matay. Matampal tuud sa Qur'an, laung sin Allah, أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. Kaya, di' ba laung sin Allah, biyusan ta kamu umur 60, 70, ini pabus ku kaniyu yan. Unu in kahanda' laung sin Allah, supaya niyu kabatukan in pag-agama karidaan ku. Ini purpose. Bukun in kahanda' supaya kamu makakawa sa dunya, di'. Supaya kamu maka-degree, di'. In kahanda' laung sin Allah, kiyapabus ku kaniyu sa umur, supaya niyu kabatukan in pag-agama karidaan ku. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. Sambil laung sin Allah, piyabus ku kaniyu in umul, dimatung na in umul niyu sa 40, 50, 60, nagpara na isab aku laung sin Allah kaniyu sa warning sa hapit na kamu matay. Nazir. Meaning sin nazir ini, warning. Sa hapit na kamu matay. Allahu Akbar. Mayta' laung sin Allah di' pa kaw magpabuntul? Allahu Akbar. Wan laung sin Allah ini para ku kaniya warning. Qur'an. Qur'an. Jari Qur'an tiyapsiran natu', ha. Qur'an. Apabila dimatung na katu'taniyu in explanation sin Qur'an, warning. Warning laung sin Allah kaniyu yan. Sa' mayta' kamu di' pa kamu makabatuk sa pag-agama mabuntul? Mayta', laung sin Allah. Ya. Na hapit na kamu laung sin Allah matay. Kaya, hangkan apabila in manusiya' ka makaingat na sa Qur'an, masub na magbasa sa Qur'an, masub na mag-agama sa mabuntul, ready na kaw. Pasal sign na karidaan ka sin Allah. In meaning niya, hapit na kaw. Pasal in Allah, sign sin karidaan sin Allah, hadith sin Rasulullah, من أراد الله به خيرا أسهله. Unu in meaning sin أسهله? Dihilan niya sa pag-agama mabuntul, pag-agama mabuntul, sambil duun niya patayun. Kiyalasahan ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. In sign sin kalasahan ka sin Allah, umika hapit na kaw matay, dihilan ka niya sa pag-agama karidaan niya. Amal karidaan niya. Hinang karidaan niya. Sambil duun na kaw mumusun sin Allah. Sign na isab sin di' kaniya kalasahan, na ibadat tagna'. Hapit na matay, pala inum, pala hubug. Di' na mabaya' sumud pa masigit. Sign na kiyarugalan ka sin Allah, sambil duun na niya kaw patayun sa amu in maasiyat yan. Ya, hangkan na kailangan nu sa kada isa katu'taniyu magduwaa, يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. Ya Allah, ikaw in nakakontrol sa pangatayan ku. Ya Allah, ayaw pindahi sa amu ini magkagad kaymu. Ayaw pindahi sa magtaat kaymu, ya Allah. يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. Pasal Tuhan, mataud in situation na ibadat, hapit na matay, nabaliktad. Allahu Akbar. Mataud in kabit. Yadtu na sa lasto, yadtu na sa padayam, di' pa ibadat yan tagna'. Allahu Akbar. Ha, hangkan kailangan tuud duwaa natu'. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. Uri mu na kaingatan mag-Arab, na pag-ubus magsalam, itausug mu na. Ya Allah, ikaw in nagkukontrol sa pangatayan ku iban hinang ku. Ya Allah, please, please, please. Duun aku pataya sa mabuntul in pag-agama ku. Ya, hangkan na si Umar, istiri duwaa niya, maski na unu siya maglingkud, magtindug. Way karungugan mu duwaa niya, ya, sa tabi na, اللهم أمتنا على الإسلام والسنة. Ya Allah, duun aku mumusa, ha lawm sin naghinang aku sa agama mu, likusan sin agama mu, iban miyamagad aku sa propeta. اللهم أمتنا على الإسلام والسنة. Duwaa ni Umar, ya maski na unu siya makabutang. Ya Allah, pataya aku sa likusan sin agama iban miyamagad sa propeta mu. Allahu Akbar, ha? Kaw miyatay kaw sa miyamagad kaw sa kamaasan, miyamagad kaw sa bid'ah. Way pag-asa mu makasurga', wala'. Way pag-asa mu makasurga', kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ya. Ika number 2 ay ini paratung sin Allah, nazir, warning sa hapit na kaw matay. Hapit na kaw matay. Kaingatan mu na in pag-agama sin Nabi Muhammad. Apabila kaingatan mu na in amu ini pag-agama sin Nabi Muhammad, miyamagad na kaw, ready na kaw, pasal pangayuan pa Allah, idung kaniya mumusun. Allahu Akbar. Pasal in manusiya' apabila miyatay sa miyamagad pa propeta, jackpot. Jackpot kaw ka in kay, in iban mu duun sa akhirat Nabi Muhammad. Pasal namayta' Nabi Muhammad, sa laung niya, laung sin Rasulullah sallam, المرء مع من أحب إلى يوم القيامة. In grupu sin tau sa adlaw kiyamat, hisiyu in kiyabayaan niya. O kiyabayaan mu in sunnat sin Nabi Muhammad, grupu kaniya. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu tuwan in akida natu'. Maskin isa-isa mu rang, isa-isa mu hadja miyamagad pa propeta. In majority ha lawm sin masgit bid'ah. Steady kaw isa-isa mu. Pasal, sari na way bagay mu di ha dunya, way grupu mu. Basta in grupu mu sa adlaw kiyamat, Nabi Muhammad, iban si Abu Bakar, iban si Umar, iban si Usman. Allahu Akbar. Sari na. Allahu Akbar. Sari na way grupu ku ha di dunya, maski isa ku lang. Ya importante sa adlaw kiyamat in grupu ku propeta, si Abu Bakar, si Umar, si Usman, si Ali. Allahu Akbar. Ha? Yan in amu ini, amu ini kailangan tindugan natu', in amu ini sunnat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pasal ini apas natu', na, maggrupu natu' sila. Hangka grupu natu'. Okay, ha? Ika number 3. Number 3, a warning sin Allah. Sa' mayta' niyu di' niyu pakabakan in pag-agama mabuntul. Warning! Apabila awn na mag-lecture sa kawman. Ya katu' ini. Awn manga lecture. Hambuuk warning na sin Allah ini. Umikan di' mu pakabatukan in pag-agama mabuntul. Laung sin, giwarningan ta kaw. Giwarningan ta kaw, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' biya' na in laas mu, awn pa lecture, di' pa makabuntul in pag-agama mu. Warning, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ha? Ya. Ika number 4, a warning sin Allah kātu'niyu. Apabila daran na in sakit mu. Daran na kaw datungan sin sakit, warning yan. Sa' hapit na kaw matay. Na in manusiya' baraakal, umikan kaingatan niya hapit na matay. Lawagun niya na in amu ini dumayaw, iparasahan niya sa adlaw kiyamat. In tulibagbag way akal, abnormal. Kaingatan niya in hapit na matay, di' pa mag-ready. Way akal niya. Mataud in warning ini paratung sin Allah kaniya. Di' pa siya maglawag sa makatabang kaniya sa adlaw kiyamat. Wala. In manusiya' yan, way akal. Biya' da isab sampul. Ini bayta' na kaniya, hapit na in kuntra dumatung. Ubus, way na man siya nag-ready. Way siya nagpakukus, way siya nag-ready sa titimbakan niya, laung niya, "Sari na. Sari na," laung niya, Allahu Akbar. Unu in tawag natu' pagdatung sin kuntra niya, kiyukus sin kuntra niya, way naka-ready. May dupang. May kaytu, giwarningan na siya, hapit na dumatung in kuntra, way nag-prepare. Kaya, yan in parkala' manga kataw-taymanghuran. Tiyap-tiyap dumatung na in yan manga warning sin Allah, in purpose sin Allah, ready na kaw. Ready na kaw, Allahu Akbar. Ika number 5. Apabila mataud na in dumatung sa dunya ang manga musiba. Mataud na in manga musiba dumatung sa dunya, na laung sin Allah, ready na kaw. Prepare na kaw. Pasal bukun ikaw in matay, dunya in malarak. Kaya, tumtuma niyu, ha? Yan in manga warning, meaning a warning sin Allah kātu'niyu supaya kitaniyu maka-prepare. Number 6, ang manga warning sin Allah sa, ready na kaw, kahapit na kaw matay. Apabila awn namatay alasi mu. Miyatay in angkul mu, taymanghud mu, manga pamilya mu miyatay, ready da kaw. Kabiya' da isab namayta' Allah, ikaw in sumunud. Ikaw in sumunud. Ready. Kaya, in meaning niya, lawagan na laung sin Allah in pag-agama mabuntul. Allahu Akbar, ha. Na, maski nu mayta' mu kātu'niyu yan, matay in taymanghud natu', matay in manga lasa natu'. In yan na bukun hadja amu ini unu-unu parkala' yan. Biya' kaw piya-warningan sin Allah sa, ready na kaw. Pag-agama ka na mabuntul ka, sumunud na kaw duun. Kaya, in way akal niya, di' matarug. Yan di' magpakikab-normal niya. Maskin unu, yaun na sakit niya manga miyatay, in bid'a niya, way na man, na, way na nagsambi, way na nagsambi. Di' magpakikarupang. Di' makawa' sin warning, di'. Kaya, ika number 7 na warning. Warning, sa ready na kaw. Pag-agama na kaw sa mabuntul. Apabila miyuti na in buhuk mu atawa pungut mu. Hambuuk yan sa, وجاءكم النذير. Dimagpak na kaniyu laung sin Allah, i-warning ku kaniyu sa hapit na kamu matay. Ready na kamu ha pag-agama karidaan ku laung sin Allah. Unu yadtu? Shaib. In meaning sin shaib ini, puti buhuk atawa puti in pungut. Hangkan yadtu bawal, amu ini sambiyan sa paitumun, bawal. Pasal in yan warning. Na mika paitumun mu. Ay, way mu tiyanggap in warning. Allahu Akbar. Istidi puti pasal kada ku manamin. Warning sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magpabuntul na aku. Mag-agama na aku sa kabayaan niya. Yan in sikritu niya. Allahu Akbar. Kaya, na, panagsa kātu'niyu way nagputi. Si Kati Binda kuman, purus itum in pungut niya pa. Allahu Akbar. In kamatauran kātu'niyu tumagna' kaku' puti na in buhuk iban puti in pungut. Biya' da isab in pungut ku ini namayta' kaku'. Hoy, ready na kaw, kahapit na kaw. Allahu Akbar. Yan in parkala' niya. Okay. Hangkan yadtu in sunnat, di' pwede hinangun itum. Malaingkan pwede hinangun mapula, biyaneng, gadong, pwede. Malaingkan medyo critical da isab yan. Upama sumud si Kati Binda sa masjid, unu, naggadong in buhuk niya. May naunu na si Kati Binda ini, may tini naggadong in buhuk niya ini. Okay. Malaingkan, hukuman sin agama Islam pwede. Di' pwede hadja. Amu ini pabalikun mu sa itum. Kaya, pabalikun mu sa mapula, pwede. Pabalikun mu sa yellow, pwede. Pwede, pwede. Okay, yan in parkala' niya. Kaya, apabila mabaya' kamu sa in puti yan medyo malawa-lawa, tiyu'-tiyu', na sambihi niyu sa gadong. Ha? Malaingkan medyo critical, nagsampay kita mimiti, pungut yan na gadong da yan. Ya, yan na. Yan bukun yan ang manga warning sin Allah sa hapit na kitaniyu. Ha? In meaning sin hapit na, ready. Ready kaw. Kaya, ready kaw ka. Hapit na dumatung si malakal maut. Hapit na manuktuk sa bay mu. Kaya, last, amu ini sign sin giwarningan kaw sin Allah. Sa hapit na kaw. Na biya' lecture ku kamayo, kaniyu, apabila dumatung na in umul mu sa 40. 40, ha? Na labi da umika 60. Allahu Akbar. 40 na umul mu. Wala' mu pa kiyabatukan in pag-agama mabuntul. Tulibagbag. Way akal niya manusiya'. Allahu Akbar. 60 na, wala' gihapun. Tup kaymu pa narakahun laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal biyusan ta kaw sa umul ha 70, 60. Mayta' way mu pa kiyabatukan? Masi-masi naman kaw sa bingkuk. Allahu Akbar. Yan in manga sikritu sin warning sin Allah Subhanahu wa Ta'ala yan. Kasupaya kitaniyu makaredy manga kataw-taymanghuran. In nasabbut ku yadtu manga warning sin Allah katu'taniyu. Biya' pa nagsalangi way pa nagkiyaratungan sin warning. Mahang katu'taniyu. Mahang, ha? Kaya, na, insya Allah na ready kitaniyu. Pasal sigurado, sigurado. Makaig kitaniyu di ha dunya, mag-transfer kitaniyu sa ika-number 3 hula' natu', amuna ini pa kuburan. Kaya, di' lumugay, pilang gatus tahun, na mig na kitaniyu na isab sa pa kuburan, transfer na isab kitaniyu sa forever. Unu in forever yan, surga' atawa narka'. Yan lang in paghulaan sin kada isa katu'taniyu, tuwan. Tiyan ni ina' natu'. Sa tiyan ni ina' natu', duun kitaniyu gipormat sin Allah sa manusiya'. Ha, وصوركم في الأرحام. Ha, duun ka gipormat sin Allah. Ha, manusiya'. Malayngkan laung sin Allah, 9 months ka lang sa tiyan ni ina' mu. Mabaya' kaw sa di' kaw makaguwa', alis! Yari na isab kaw sa dunya. Na medyo dihilan ka sin Allah mahaba'-haba'. 60 pa 70. Pagdatung mu sa 70 atawa 60, laung sin Allah, alis! Dahun na isab kaw sa pa kuburan, ha? Ibin ka duun sa wayruun iban mu. Bukun biya' dunya, awn asawa mu, awn manga anak mu, awn manga lasiya mu. In pa kuburan wala'. Siyura ku may tumabang kaymu, unu in hinang mu ha dunya, amu in tumabang kaymu. Ka-lecture hadith sin Nabi Muhammad. Apabila nakaamal kaw sa marayaw di ha dunya, na awn dumatung kaymu duun sa pa kuburan usug ha mahamut, malingkat usug, guwapu. Mahamut sa katan mahamut. Maasubu, maasubu. Hisiyu kaw? Biya' malingkat kaw yan, mahamut kaw. Laung niya, aku bay sambahayang mu, puasa mu, amal mu duun sa dunya. Allahu Akbar. Tumindug! Way iban mu, miyumuka kaw. O, dumatung ha usug biya' tu, ikaw masusa. Aku biya' man. Di' way na isab nagsambahayang, way nag-amal, pagbuta sa pa kuburan, awn dumatung kaniya usug, pinakapangit, wayruun di ha dunya, iban pinakamabahu'. Hisiyu kaw yan, sobra bahu', sobra kapangit. Laung niya, aku bay hinang mu maasiyat sa dunya. Aku ba laung niya hinang mu maasiyat, palahubug, pati shabu, magdagang haram, putingan, di' ka pangadun. Aku ba? Allahu Akbar. Na gumanap na isab in problema niya kamabahu'. Gumanap na isab in problema niya kamaski dagbus sin usug yaun. Wayruun di ha dunya in makabuka'. Allahu Akbar. Yan in manga siksa' sa pa kuburan apabila kitaniyu dumatung sa pa kuburan. Kaya, in ubat manga kataw-taymanghuran, ha parkala' yan, dayawun natu' in pangatayan natu', in meaning niya akida. Apabila dumayaw in akida mu, dumayaw na hinang mu. Biya' da isab leksyon ku kaniyu. Apabila dumayaw in akida mu, in meaning niya panghati mu pa agama, in guwa' sin hinang mu, marayaw. Ugaid apabila wrong in panghati mu pa agama mu, wrong da isab in hinang mu. Wrong. Ya. Yan in manga parkala' ini manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Okay? Na yari kitaniyu sa ayat. Alhamdulillah. Sa laung sin Allah, ونسي ما قدمت يداه. In manusiya' dimagpak in karupangan niya. Nakawa' natu' kabii, apabila explainan sa agama mabuntul, di' tumabuk. Apabila tawagun magsambahayang, laung niya, "Unu na kaw?" Apabila tawagun siya, "Dungug kaw sa lecture." Laung niya, "Busy aku," laung niya. "Way pa," laung niya, "uras ku." In yan manga manusiya' laung sin Allah, dimagpak in karupang. Dimagpak in karupang. Na apabila laung sin Allah, kadumagpak na in karupangan mu laung sin Allah, ونسي ما قدمت يداه. Nothing kaniya in manga maasiyat ha hihinang niya. Wala'. Allahu Akbar. Nothing. Means nothing ini. Mataud in babai. Way pakialam. Wala'. Putingan, wala'. Wayruun, hati niya biya' di' mu makita' maproblema. Wala'. Mangakal damikkiyan, di' maproblema. Gam happy pa siya. Allahu Akbar. Makabin sa waktu, wala'. Di' mu makita' kaniya magkarukaan, di'. Laung niya, mayta' tuwan yan maming kaw sa manga waktu, magrib lang in sambahayangan mu, إن الله غفور رحيم. In Allah maluag in ampun niya. Maluag kunu' in ampun niya. Allahu Akbar. Huun, maluag in ampun niya sa manusiya' miyamagad kaniya. Malaingkan wala' ka simusulang ka kaniya, maluag da isab in kulatan niya. Yadtu na lang, ah. Mayta' tuwan in dalil mu yan, ikaw da isab in kiyugdanan. إن الله غفور رحيم, in Allah maampun. Allahu Akbar. Maluag in ampun niya. Huun tuwan. Maluag in ampun niya sa manusiya' miyamagad sa Allah. Malaingkan ikaw yan simusulang, maluag da isab in kulatan niya kaymu. Yadtu na lang in sambung mu. Ya. In manusiya' di' magpakikarupang, asibi tuud in pangatud niya sa dusa. Asibi. Allahu Akbar. Nothing. Natumtuman niyu kaida sin tawhid, ah. Apabila pangatud mu sa dusa asibi, malaggu' duun sa Allah. Malaggu' sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero apabila pangita' mu sa dusa, pinakamalaggu', duun sa Allah asibi. La ilaha illallah, mayta' yadtu nahinang ku, ya Allah, ampun aku. Di' bang asibi in dusa, malaingkan malaggu' sa sarili mu. Laung sin Allah, asibi lang kāku' yan. Ya, yan in adat sin munapik. In munapik, in pangatud niya sa dusa, asibi tuud. Pagzina, wala', nothing lang kaniya. Pagputing, nothing lang kaniya. Ha, pagkawa' niya sa alta' sin taymanghud niya, nothing lang kaniya. Gamitun niya pa bright. Yan in manusiya' dimakpak in karupang niya, asibi in pangatud sa dusa. Yan in meaning sin bichara sin Allah, ونسي ما قدمت يداه. Asibi in pangatud niya sa manga limabay maasiyat niya, di' magkarukaan, di' mangayu' sa kamaapan laung sin Allah. Bali nakawa' natu' in dusa. Dusa in tartiban sin dusa in pinakamalaggu' shirk. Shirk. Sumumba ka sa dugaing pa Allah. Sumunud na isab pa dusa in pinakamalaggu', sumunud sa shirk, bid'ah. Mag-agama ka sa wala' kimugdan. Tumtuma niyu, ah. Ikatu pa, in panakaw, barajina, putingan, mangawa' sa buku. Ikatu pa, na ba, ikatu. Ikatu pa, in first, shirik. Mangayu' ka sa dugaing pa Allah. Second, mag-agama ka sa wala' kimugdan. Allahu Akbar. Aturan niyu kunu' ibanul sin manga masjid nag-agama sa wala' kimugdan. Number 2 dusa. Number 2. Mayta' itu number 2? Di' umatu in barajina, di' umatu in panakaw. Mayta', pasal in barajina panakaw makapikil pa magtawbat. La ilaha illallah. Di' man kabayaan sin Allah hinang ku yadtu manakaw magputing di'. Malaingkan in mag-agama sa wala' kimugdan, unu in pangatud niya? Kimugdan. Di' mangayu' sa tawbat pa, pasal in kamal niya kimugdan. In manga ulama yan, wala' kimugdan, kami kimugdan. Kita, biya' ini kapagtawbat sin in tindug niya kimugdan. Jadi kapagtawbat niya in kimugdan, in tindug mu kimugdan. Mangayu' ka kamaapan sa kimugdan. Di', hangkan yadtu, way pag-asa niya makapagtawbat in manga mubtadi'in, manga nagbibid'ah. Di' pa. Wala'. Mayta' yadtu? Way pag-asa tawbatun sin Allah. Pasal di' magtawbat. Mayta' yadtu? In tindug nila, kimugdan sila. Kimugdan sila. Allahu Akbar. Biya' ini kapangayu' sa tawbat in tindug mu kimugdan kaw. Manga ulama, pera aku pagtawbat kamu, ka kami wala' kimugdan. Kami ini way manga pangiskul kimugdan. Kita' ini kabaliktad sin utuk niya. In nag-iskul sa pila tahun, nakahati man UT sa agama Islam, wala' kimugdan. Hisiyu kimugdan? Kami, maskin Fatiha di' kaingatan. Makaun niya nangkal mu, bukun Baliktad niya akal niya. Pasal laung sin Allah, mayta' biya' hādtu in parkala', mayta'. Pasal in manusiya' di' magpakna in karupang niya ha babaw sin dungi, maski unu in pag-explain kaniya, di' da magkahagad. Di' da magkahagad. Maski unu in pagparatung kaniya sa warning, wala'. Di' matarug. Na laung sin Allah, mayta' di' matarug. Mayta' di' magkahagad. Dungugan in bichara sin Allah. Allahu Akbar. Laung sin Allah, إنا جعلنا في قلوبهم أكنة. Sabunnal-bunnal kami, laung sin Allah, na hinangan namu' in utuk niya. Utuk niya, pangatayan niya, sa akinna. In meaning sin akinna ini, tambul na. Maski unu in pag-explain mu, di' na makahati. Pasal mayta', tambul. Hisiyu in timambul kaniya? Allah. Pasal mayta', إنا جعلنا في قلوبهم أكنة. In meaning sin akinna ini, tambul kaniya. Maski adlaw-adlaw ka-explainan mu, di' makahati pasal tambul, di' makahati. Maski in silawak mu pa, di' makahati. Mayta' yadtu? Pasal close. Hisiyu in nag-close? Allah. Mayta' ini close sin Allah? Pasal simubra na in karupang niya. Yan in makabuga. Sawpama in simubra na in di' mu kabaya' mag-agama sa mabuntul, na laung sin Allah, irihil ku kaymu, tabangan ta kaw. I-close ku na in utuk mu yan sa di' makahati sa agama. Close. Yan in style sin Allah di ha dunya. Apabila makita' niya kaymu in way na, maskin unu iparatung niya kaymu warning, wala' di' matarug. Na laung sin Allah, irihil ku na kaymu in kabayaan mu. I-close ku na in akal mu yan sa di' na kaw makahati sa agama mabuntul. Close. Close na. Hangkan na aturan na ba in manga mubtadi'in? Amu ini, nalipung na sin pag-agama wala' kimugdan. Maskin basahun mu kaniya katan Qur'an. Unu in sambung niya? Mas marayaw pa in kamaasan sa Qur'an. Mayta' yadtu? Hinangan na sin Allah in utuk niya sa close. Close na. Maskin hangin di' na makasud. Way na. Di' na makahati, di' na. Amu in laung sin Allah, إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه. In meaning sin أن يفقهوه, di' na makahati. Di' na, di' na. Di' na. Amu na ini makabuga', irihil sin Allah rizki kātu'niyu. Irihil sin Allah punishment kātu'niyu. Bukun manga bala', bukun manga tsunami, bukun manga unu-unu na dumatung. Malaingkan sobra pa sa bala', in i-close na sin Allah in pangatayan mu. Sobra pa sa katan bala'. In close na in pangatayan mu yan, sa di' na kaw mabaya' humati sa Qur'an iban hadis. Dito, dito. Na mataud biya' na kabakan natu' nag-agama sa bid'a. Explainan mu sa pag-agama mabuntul. Laung niya Wahabi. Wahabi laung niya, Wahabi. Yan na. Mataud. Allahu Akbar. Explainan mu sa pag-agama mabuntul, biya' pag-agama sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya, unu in sambung niya kaymu? Wahabi. Mayta' yadtu in sambung niya Wahabi? Pasal close niya utuk niya. Close. Way na. Di' na, di' na tumabuk. Maski in bayta' mu pa in pag-agama sin Nabi Muhammad, laung niya di'. Wahabi. Aturan niyu ba? Okay. Allahu Akbar. Amu in sambung, in manga ulama bihaun magnasihat Wahabi. Di' makainum-inum pasal ini close na sin Allah akal niya. Way na. Di' na dihilan sin Allah hadja, di' na. Di' na. Ya. Ikaruwa laung sin Allah, hinang ku sa manga tau yan, manga dupang di' mapaghikarupang. وفي آذانهم وقرا. Iban biyutangan ku na laung sin Allah in taynga nila sa amu ini tabun. Waqra ini tabun, tiyabunan na in taynga nila. Maski unu in pagbichara mu, di' na makarungug. قال تعالى, wayruun karungugan nila, wala'. Mayta' yadtu? Laung sin Allah, pasal biyutangan ku na in taynga nila sa waqr. In meaning sin waqr ini, tabun. Tabun, tiyansakan na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di' na makarungug. Hisiyu in nagbutang? Allah. Mayta' biyutangan sin Allah? Di' magpak na in karupangan mu. Mataud ini datung, piyaratung sin Allah kaymu, wala' di' kaw matarung. Ya. Na, pag-ubus laung sin Allah, in hinang ku, tiyampanan ku na in utuk pangatayan nila. Tiyambulan ku na in taynga nila, laung sin Allah. In resulta laung sin Allah, Muhammad, وإن تدعهم إلى الهدى. Apabila explainan mu sila sa mabuntul ha pag-agama, laung sin Allah, فلن يهتدوا, never sila makawa', never. Mismu laung na mayta', فلن يهتدوا. Giyamitan sin Allah sa lan. Apabila in Allah kaw gumamit sa lan, never, never, never na makahati, never din. Di' na makahati. Allahu Akbar. إذا أبدا, maski unu hinangun mu, gamitun mu. Laung sin Allah, di' makahati. Mayta' yadtu? Close in pangatayan. Close in taynga. Aw, duun kiyawa' sin manga ulama, in pamaraan, makakawa' kaw sa ilmu' sin Allah, makakawa' kaw sa agama Islam, upat. Tumtuman niyu tuud. Upat in pamalabay, makawa' mu in ilmu' sin Qur'an, ilmu' sin agama Islam. Upat. Na apabila ma-close yan, wayruun pag-asa makakawa' kaw. Wala', wala', wala'. Duun kiyawa' sin manga ulama sa bichara sin Allah sa Suratun Nahl. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. Allah Subhanahu wa Ta'ala piyaguwa' kamu dayn sa tiyan ni ina' niyu sa wayruun knowledge niyu. Wayruun knowledge. Way kaingatan niyu. Malaingkan laung sin Allah, dihilan ta kamu kapital, supaya kamu makakawa' sa pangirab sa agama Islam. وجعل لكم السمع. Dihilan ta kamu taynga. Ha, والأبصار, dihilan ta kamu mata. والأفئدة, dihilan ta kamu pangatayan. Amuna yan in ikawa' niyu sa knowledge. Na mika-close na in pangatayan, tambul. Close in taynga. Unu pa ikawa' mu? Wala'. Bali, laung sin manga ulama, ganapan natu' in tulu yan, sama', absar, pangdungug, pangatud, af'ida, akal. In ikaupat niya, lima isulat. Isulat mu. Ha, pasal laung sin manga ulama, in pagsulat, biya' da isab iyukutan mu in ilmu'. Di' siya makabuluy. Okay. Na yan in pamalabay makakawa' kaw sa ilmu', upat yan. Pangdungug, pangatud sa manga makhluk sin Allah. Ika number 4, pangatayan, akal. Kailangan alive in akal mu. Hangkan apabila magdungug kaw, kailangan na makarungug kaw, ha, makakita' kaw, umatug kaw, ha, iban live in akal mu. Na mika nagdungug kaw, iban nangatud kaw, wala' duun na akal mu, di' sumud in ilmu', di'. Di' kaw makakawa' sa ilmu'. Ya, in ikaupat niya, na subay isulat. Pala pasal, in sulat yan na biya' lubid, iyukutan mu in ilmu'. Di' na makabutang pasal kiyaukutan mu. Yan in wasailul ilm. Ha, pamalabay, dihilan kaw sin Allah sa ilmu'. Ha, na kada isa katu'taniyu bihaun, na i-check niya sarili niya. Kiyatambulan ba in pangatayan? Atawa kiyatambulan in mata atawa taynga? Na mika kiyatambulan tuwan, pagduwaa kaw sa Allah sa ukaban niya balik. Ukabi, ya Allah, in pangatayan ku, mata ku, taynga ku, ya Allah, ukabi. Allahu Akbar. Ha? Duun kitaniyu mangayu' pa Allah sa kaukaban. Pasal di' makaya sin duktur yan, di'. Di' makaya sin duktur, ipa-check up mu. Allahu Akbar. Ha? In makakaya duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na di' makatingala laung sin Bisaya, mataud katu'taniyu manga Muslim, di' mabaya' magdungug. Di' mabaya' umatud sa ulama. Ari magpirung. Allahu Akbar. Wayruun pikilan sa pag-agama. Mayta' yadtu? Tiyambulan sin Allah, tiyambulan. Ini close sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiyambulan, piyutus in pangatayan, piyutus. Para di' na makahati. In taynga na isab biyutangan, supaya di' na makarungug. Allahu Akbar. In mata na isab, di' makakita' sa hak, in makita' niya batil. Allahu Akbar. Kaya tuud di' way pag-asa mu makakawa' sa ilmu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga tuwan, dimatung na in oras natu', mura-murahan in kada isa katu'taniyu, na duun siya matay abutan in malakal maut sa nakapag-agama sa karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakapag-agama sa kimugdan, sa awn dalil diya sa kitab iban hadis, iban manga hinang sin manga sahaba, manga kataw-taymanghuran, ha, pasal yari na kitaniyu sa manga umul, dimatung na katu'taniyu in mataud ha warning, na in bara akal manusiya', kunsum, kunisa, dumatung kaniya malakal maut, mag-us-us siya sa' huminang sa kabayaan sin Allah, kasupaya duun siya makawa' sin malakal maut sa hinang a marayaw. Apabila duun kaw matay sa hinang a marayaw, surga' kaw. Apabila duun kaw matay sa hinang a di' kabayaan sin Allah, naraka kaw. Yadtu na lang isain niya manga kataw-taymanghuran ku sa agama Islam, ha. Kada isa katu'taniyu, apabila matay sa pag-ibadat, nasaksian natu' sa surga'. Maskin unu in karupang niya, apabila miyatay sa pag-ibadat, surga'. Maskin unu na sa pag-ibadat niya, malaingkan in kiyamatay niya hinang maasiyat, naraka'. Pasal in akida natu', in counted last. In counted last. Maskin unu in taud sin ibadat mu, in the end niya, maasiyat. In katan ibadat mu yadtu reject. Ini ka-critical niya. Maskin unu na isab in taud sin maasiyat mu, in last, yuntul kaw, in katan-katan maasiyat mu yadtu, nothing. In total, amu ini duun sa last yaun. Hangkan manga tuwan, jackpot in manusiya', way pa iyabutan in malakal maut, nagmamaasiyat, bihaun ini simud na pa masigit, jackpot. Jackpot pa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwan. Ini du'a mu, ini na mapinda. Pasal jackpot kaw. Allahu Akbar. Ikaw na isab simud sa masigit nag-ibadat, idu'a mu pa Allah, di' na pindahun. Di' niya pindahun, idu'a mu, in duun na kaw abutan in malakal maut. Pasal, in kada isa katu'taniyu, in kahanda surga'. Kaya surga', kasannyangan a forever. Kaya kasubul a forever. Lanab a forever. Kakondisyon a forever. Surga', in katan-katan yaun manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, ha. Biya' da isab lecture ku kaniyu. Di' kitaniyu masasat sin dunya, masipit ha. In manusiya' masasat sin dunya, way akal. Mayta' yadtu? Ini biya' sin Rasul in dunya, dagat. Laung niya amuna in dunya. Daraan niya. Hangkatu. Ubus, ipagsambi mu na in hangkatu sa akhirat. Ini biya' sin Rasul in lima niya ha dagat. Oh, aturan niya in narasin, amu ini tudlu ku yan, amuna in dunya in lanab niya. Hangkatu. Nakapakay na in akal mu sa ipagsambi mu sa dagat ha lanab, sa hangkatu, nakapakay na in akal mu. Hangkan na, duun natu' nakaway katan-katan di' mag-ibadat, pwede natu' pamungun, abnormal. Abnormal, Allahu Akbar. Mayta' abnormal, ustad? In kiyawa' niya in hangkatu, ini pagsambi niya sa dagat. Unu in pamungun sa manusiya' yan? Ini hangkatu, ha. Ini dagat, in lanab niya. Na laung mu duun aku sa hangkatu yaun. Dupang. Dupang. Allahu Akbar. Way akal niya. Yan na. Yan manga kataw-taymanghuran in practical, hakika, kasabunalan, katarangan sin dunya manga kataw-taymanghuran. Biya' da isab lecture ku kaniyu, maski unu in pag-ibadat mu, kalasahan ka sin Allah, di' mu makawa' in dunya, di'. Di' irihil sin Allah kaymu in dunya. Hangkan na in situation natu', maynu-inu kita, mayta' ini in manga kapir mataud sin, in manga Muslim, wala'. Pasal in Allah masipug dumihil sa dunya sa manga kalasahan niya. Di' ku irihil kaniyu laung sin Allah, hangkatu. Pasal kalasahan ta kamu. In irihil ku kaniyu, dagat. Allahu Akbar. Amu ini situation natu', in Muslim, migi-migi mababa' in martabat sin dunya niya. Di' ka Muslim, ha, nag-ibadat. Aturan mi katan-katan nag-ibadat, migi mababa' in martabat sin dunya niya. Taniyu, ha? Kitaniyu manga nagsambahayang di ha masjid. Aturan i-check niyu life niya, mababa' in martabat. Okay, ha? In manga di' magsambahayang, migi-migi mataas in martabat. Awn bāy niya marayaw, awn kotse niya, mataud sin. Okay, ha? Ay masusa laung sin Allah pasal, di' ta kamu rihilan sa dunya, di'. Malaingkan buhiun ta kamu laung sin Allah. Mayta' yadtu, ya Allah, di' kami di' ha dunya. Di' ku irihil kaniyu in hangkatu. Di' ku, pasal kalasahan ta kamu. Malaingkan katan-katan di' ku kalasahan, dihilan ku sa hangkatu. Allahu Akbar. Hangkan na, in akida natu', bukun sign a kiyalasahan sin Allah in dihilan dunya diri. Mataud sin, mataud kapangyapan, bukun yan in sign sa kiyalasahan sin Allah. Di'. Mayta' yadtu? Pwede natu' pamungun in siyu in mataud in dunya niya, sign na kiyarugalan ka sin Allah. Mayta' yadtu? Dihil niya kaymu in hangkatu. Allahu Akbar. Ha? Na, bika bunnal kalasahan kaniya, Di' kaniya dihil hadja hangkatu, ka in dihil niya kaymu, sobra-sobra. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. Yan in akida natu'. Malaingkan na isab, na di' da isab pwede di' na kitaniyu maglawag sa dunya. Kailangan magnegosyo, maglawag sa halal. Pasal di' da isab kabayaan sin Allah in ipun niya magpangayu. Di'. Di', in kabayaan sin Allah, tamang-tama. Kaya, hangkan in Nabi Muhammad nakahati sa in dunya ini hangkatu, na unu in duwaa niya, اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا. Ha, ya Allah, irihil kaku' life sa dunya, life sin miskinan. Ya Allah, daa kasi malakal maut sa dunya ku mumusun, sa in life ku miskinan. Unu in miskinan ini? Kaya niya sarili niya. Awn pagkaun kaya, awn manga igastu niya ha sarili niya. Yan in miskinan. Kaya, way nangayu' in Nabi Muhammad sa makawa' in dunya, di'. In manga burjun sa Makkah, nagtawag sa Nabi Muhammad, "Muhammad, kawa' aku laung niya ka gold aku." Laung sin Nabi, "Di' ta kaw kailangan ini." Miyadtu na in manga mushrik sa Nabi Muhammad, di' na sila tipun nila in katan sin nila. "Muhammad, stop na kaw sa hinang mu yan. Stop na. In kabayaan mu sin, yari karut, biya' na mu kaymu." Laung sin Nabi Muhammad, "Maskin ibutang niyu pa right ku in suga, ibutang niyu pa left ku in bulan, sa in request niyu kaku' humundung aku. Sa biya' ini pag-explain sa agama Islam, di'. Di' ku ibin," laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ha? Hati niya, yan gihapun in manga offer bihaun sin manga bukun Muslim, sa katu' manga Muslim. Ha? Sin mataud. Turan di' ba? Sambil bihaun, amuna yan in teknik sin kuntra. In Muslim, supaya makahundung sa amu ini pagpataas niya sa agama niya, offeran. Tuluy in offer. Ika number one, sin mataud. U di' makawa', rangko. Rangko mahal-mahal, laung niya, ikaw laung niya in secretary, hinangun namu' kaw. Ika number three, i-offer sin manga mushrik sa manga Muslim. Maglawag sila sa babai amalingkat, i-offer. Hoy, awn kondo mu di ha Manila. Pagsud niyu sa kondo, lumawag sila sa manga guwapa, manga artista, sura niyu. Pasal kaingatan sin manga kuntra, apabila magmaasiyat in Muslim, way na tabang sin Allah. Way na tabang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan na. Sambil paglarak sa dunya, yan gihapun in teknik sin kuntra. Tuluy yan. Aturan niyu ba? Aturan. Aturan niyu katan-katan apabila in amu ini kuntra ka dumamag bichara sa Muslim. Tuluy in offer. Tuluy. Apabila makawa' kaw, na, way na, bagsak. Bagsak. Pasal in Nabi Muhammad, wala' na. Amuna ini sabab nakaturun in ayat, لكم دينكم. Pasal in Nabi Muhammad, agun-agun marana. Adlaw-adlaw madtu in manga mushrik kaniya. Narana in amaun, chief security si Abi Talib. Baya' na kaw, anak. Allahu Akbar. Para way hiluhala. Laung sin Allah, "Shh, Muhammad. قل يا أيها الكافرون." Ibayta' mu sa manga tau yan ha dupang. Ha? Sambil pa katapusan, لكم دينكم. Kaniyu na in agama niyu, kāku' na in agama ku. Way offer-offer. Allahu Akbar. Yan in agama natu', agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, limampas na kitaniyu. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. La ilaha.